Gusii. Biamono kigimo mwanchu murigeria ku television ya Ndizi TV ne magorobengia tuomrende ga somoro biri obweke Ekeumbu muna nagote ya bulitangani omogeni one digaigete mapema kigima chinsa namanyete kuchibeka amante kuacha chinsa buya oikiranira se studio ito mheshimiwa Vincent Abuga ono MCA kuruaria Bogusero ward Bogusero ngatinero the right pronunciation nigere kitutu chache south na niga ikirese igase egetugi tugusete sengitu Ndizi TV ili tukwanira mange kubwatikana nensemeri na kibero beretie nemerubiri yaye ekigima kitutu chache south nigere county ya Kisii nero mugeni ono na goto ya bulitangani na ende niga igete mapema kigima na nchebono timbuati chinga kichogo kora nigonda getoso ye mase mwasa mangana ito kwanira murubiri bweke umbuno manyete yoto kwanira mangana ali yakoringete na onyo mu MCA o taraikaso murubiri bweke umbu igo tali ruwagwe kwanira kigima na taratwara obwasi okwo bwokwerera merubiri kiatego korera aye buna omugusi na boigo olikwa mwakirete kura no nyato mwakirete kura onye kolese wodi hae wana bono tigangiriri bageri kumwarigani mheshimiwa biamono sana boire bia biamono thank you no mogongoni okay biamono karibu thank you karibu aigano Ndizi TV nashukuru twakwarigani karibu sana biamono konyora na tebiri bantu no angochore na tabakiri tali yao na bora nyora sina nali kwa nabobe ikopo no tika uitwiriri bageri ayo monyene bwika bwekwanere na kyokurukwa na ende gutira iga mbere bakumayete bali bagwakirete kura ane mbere batakumanyiti tigango tuchakirega biamono sana morale yes njeno mheshimiwa Vincent Abuga yes mheshimiwa Vincent Abuga ongo represent ward ya Bogusero yes yera se kitutu chache south ekero ogotebana no kurwa no iboire no chite skuru no kinede tigango tumanya ke gokurunze gotira ontagete kotege tangani yes ogo njeno Bogusero okay onge boira se fabrication yaraganga riraganga asege chichi kia butoto nonki nerete okay ona iboletu no mugaka no mongena ugurukumeri mura okay mwago mindoni kora Abuga oko gendo igaraga nge school ni ntubari tu atrete no ene school obolemo igorende no so meteraga nga primary okay ngagenda nga secondary school from 1 and 2 then from there nga transfer to Kirwa secondary okay eyere Nyaribari okay yeah ombia mano kigima education ya ukarua bo secondary no chete college na bintu binde igabikaiga after secondary level nkairana ana bwate grade ge B-. yes waibori bane mbare nkwenyara because by then moibori one are ogora abu watchman ase school ya raganga secondary school okay actually no eno gosoma kwa netigante benga ngoetere so wanje kwa Nyasaye okay waitera sengencho wanje kwa Nyasaye nginyo litegere na somete form 1 and 2 raganga secondary school yes chiwe sanchi aborete through God's mercy ekagera umwarimu naro rengo Kirwa secondary school gotore towa kumupira Kisii stadium yes no ajite konyo rekagera transfer ujikirwa secondary school because of mupira okay bwa igongwanjite enkoyo enkoyo na renga among the best players baga kiro mupira okay igo kurwabuni nchiete Kirwa secondary school ngasoma form 1 and 2 ekere na akora form 1 yani form 3 and 4 nkamanya kuira na nkanga kanyama temu ahemane guscore B-. okay kurugabu ngaira na ngaji wesa chikabura so I had to go decide koira ni ekwerendense yane ngachoine rangi mbiri okay rangi mbiri koigero mechanic okay so I was struggling gutaro kuguruguraganga nagenda baka rangi mbiri okay ngagenda ngareje sama temwane a grade 3 okay automotive engineering egasi ya maboko yes
ngakora grade 3 from staff training. From there ngagenda ngaroseriguliru bari attachment ngajoin public works. Okay. On the process konde public works ngonya kubakonye gasio koboko agudi samalta no mo engineer jito by then orgoro ku engineer gikonyo nero goja konkonya kogora gaja kongira ekagera ngagenda university through chinguru chai. Okay. Iko ni nchete Nairobi University. Yes. Ngakororo civil engineering. Okay. Yeah. No kurete kurwara. Ni kurete kurwara. Okay. Mbio mano kirima no kurete kwa korega siande goche miaki gocha. Since then inairanite public works. Okay. Nkabanga korega sia kashoreba. Unomanyete kashoreba okori ko ntware wakano. Okay. Nta process ningerete bono ngachaga ngagero plant operator. Ngachaga kugenda ji machine jigachokore mepa. Nebie yokore machibara. Chigreda. By then inarko endia shovel. Okay. A shovel inagendi ngachange ko Kisii ngagenda Homa Bay County. Yes. Ngaboro for 2 years. Okay. After Homa Bay County bona lingoja koranga chinga kichane ngogenda jirenta bwa tikende ngaje go decide kuira na as a private sector. Private sector naona korete miake menge na kora no mwago kuruku Evantos a company kuruku Evantos auto Aziz Limited. Okay. Na kora na Ravro Services igo tigante benga nimbwato umanyi esa manage para for some time. Okay. Naona berete baka unangoja kwa siasa. Ase siasa. Yeah. Ngigia ko gecheti kuru asa manage para yu engineer weji para ukaranga ase ya ikeire bono ni gote kete kora abantu. Awonta kete odange gasie para nengia. And to be very honest, I see a partner in the kinder. Okay. Because personally, not the energy machine Evantos, Gajanga Menda machine Javasani, Viko, no, not Tuaraj machine Java Sigisi, Musigisi or Kemboy, not Tuare machine Moikoyo, or Koroku Steve. So again, they got a vegan to Kegoja Condeda Siasa, na Riara is setting up and Toita say what dito, Yaiki Ras Vatageto Monto Kuramuki. Okay. Habe boko bakonya. Personally esenyo naginete Bogusero nimbwato bumanyi bwa Bogusero bya. That is why naje tase siasa. Okay. Torore go sento bwadirane to be boko imukie wodi itegende. Okay. Yeah. Mbio mano kigima. Mwanchu murigelima nagotebia kwa igwerera yo manyene kigima oyo no mheshimiwa mheshimiwa Vincent Abuga omwemsie kuru Bogusero kidudu cha South ubebe kirega bukibia kigima kwa muigule mnako beka mangana emnagwe choka kibia kigima. Mbara kwa yabono inamba yesimi Petra okobekire gorogabwo likachi SMS nindo chondo igo chakire kulikema kwa yabono yona aichaka kulika chi SMS cha onye kwa maito nya kwa mwakire tekura na ya tumu manyiti kwa igure mnagwe kwanira kaiga elindo mogo segeta momoyo nere bono atukwanire makoroba yabono inamba ngobekirure gorogabwo turute bono chi SMS icho katogenda takumanya no kumanya ebirenga biaye ninki amarora inarari ali sensemelia ya Bogusero nabantu bensemelia mbayikerete omuntu magendera wose mbamo ikereti umade singa kichiri cy'ikura abakonyora bakumyoka nari tokonyora liba kakara muisa na stance kakigima kwa liro bokima oganyete ko tete ko chikorara lakini kwa rabeka kando kurara kwa nari yo murubiri yo elindo moigwe ekerense tuliete nero yo bonika tugukwanira mwishimiwa wakorega siense mo yichibara kwa warore na tigojiche asense mo ya siasa kwa kinerete nsemo eliaraganga na boigo Bogusero no manyete mejo kera no wakinerete mbinto kibiri kwaro kibitari biya osibita kole tuna barayi bali banda bakoro ebyo aye otagete uko bironge ibonega egete getangani ntagete ko gote bimuraria yes ward ya Bogusero egete getangani nene interest ya no mo MC Bogusero no gwakikisha ngatubwaderane through national government. Okay. Tokonye ward iri bagwe kabire nari turanyare gukora magendero tuyikire chi ward chinde. Okay. Igendo kendi ya kabire unabona chipara bumane bwa Kristo ntubwati. Okay. Ntubwati chipara. So that is why no nyaninjingo nya wage sabu ngemireme yeganya abantu ba Bogusero mbangagire tegende getangani ndagete ko badengambi yamona asenge njo mbanjiti. Bagaita banaende bagangagira chikura sobonge sana. Because ninta gete kwegena unabona chikura bangagirete na gete chikura chiri buisatona no yorenge ko mbwati abwate chikura eri buna 200. Okay. Ige kiyo kana boge ko indicating obwanchani ba ngorogeti wigoro muno na inje nabonda gete ko itaba very serious ringa ninde tayari ngo bakorane ugire niyo koboko ige ntege tangani ninta gete ko shulikira mangane chipara sana. Okay. Ige ndo kende ya kabere amash
no nyendere unangu kwana ngoroberi twarenge amangana a public participation yontu akwana some of the issues togoja gushurikira ekere togoja gutware public participation chitariki 10 eyi nkagirete ngere weekend that is why no ini tuna wa MCA twajete recess tunyare ko attend ji function eji tokonyane no mwananchi tobebe ko indicate mbindo kibiri mwananchi atagitakoro egendo kendi ya gatatu o maine bwa Kristo ji school chintu muchando noro umuchando noro orubwende kurigiru kabisa yonga gwetani byonze nonyene ibinde nyuma tutararigiri tigatwagikisha nk'abana baitu banchire school personally una nakomugano ngonye dalia masoma ya naje kurwanikanga kero kenda Bogusero mbangenti bakonyo waletia sore biya bakore ikirogeke ya nagoetera masoma ina aragerete nonye counter assembly karanga na bere biya bango vice chairman bechipara ngoikira turu tukwana buna kibakoroje biya kigima bakabako ikirogekyo mushimiwa ekero gotebana egwodi ya onenene nkyo minute ne kero nene ekero kunye ligiri ni chwati chinde obugali bwa ene ko still occasion obwa chiri nyinga gutani chinde no ntagete goteba ekero tutayete gotanga nene nturi korigere in terms of location of course yombwa location inye lakini chire chinene chingale because unabono compare nune chwodi chitu na chinde unabono bogeka you can realize nga Bogusero ne bagwege ebe kabere bado nene wetani bogeka igo nabonda gete go sabanga through buraibwane no bwa national government ga ke wodi yare ko bagwebe kabere na lira nyare go twara magendere ikere chwodi chine that is why ono kwanya no butaka bwa wero bonge nduri ko nyara go konya bande sengencho oise ko ri unabone wodi ane bwa the minority ne bwa tabagere ni bwata baluya egatwara nabagusi so nakinta gete go sabanga ngente getanga ni bago tokonya geroki to make sure nge wodi yabagirwebe kabire erinde na lino na location yekurwigwo etukanga nisaine I think unabona mapi kwa ratio ya location ekirego igira the county level actually ya location yeliye ko ena no Bogusero nere ko ena no Nyakoe nere ko ena no Bogeka igotebwa tinga kwende nere go jagwa go chibesa chinyinge gwetani ende etogwa go chibesa chire iko bono ya toka yuno mwa MCA ko go chago chibanga ja kuritoire igo that is why nsabete nga nyasao gwanja eba gwebe kabire elinde onyore guikera enchera uraikire abantu bonsi abantu bande kwata babale abagere abana bamenyeta gose abuno osobo gutatiga babale gucha maiga aiga no bayiboire unabone kero kogenda ali roga ntobwate rogambu irimi rogere Kisii county no ere Bogusero ntobwate abagere bande barerera eyire Kisii county actually ntobwate chikura chia abagere chire more than 2000 chire Bogusero ntobwate abaruya astokuru kaminiamba so you can realize nga abantu bonse kere to go beka amo ekigiyo ka indicates nga a word to be very honest nitakere bagwebe kabiri kero go teba igon ketina ngokoberera ko mwake anda ke naona kero kurwa resources ibiriye bikebya rurwe na kyo gokora kwarengania ase minority ababarororo na barobaro na beiguna ekiramba gwatsikura ande akabande bagwakerete ekyo gokora kwarengania elinde barana na barobo na bamobali ase county ya Kisii ase wodi yawo ya Bogusero tiango tebye mwana ominto unabona inoru muchando abana ba minta bagera ngorora bare sana ngambanya kurigiro na eno muntu no eno ngorora bare ngambari ko inyuru that is why unabona ise kurigire chiro yeroga ni chire go exist lakini bachogi mbari go joro esa babo batari go jero go choga na senge nchunga abagera bari mbadi manditi abantu baba barikwe na barobare nga babere represented bamanya kwanjire chire ya echo actually mappinga ntwaga kwanere mangana ino mugabana so we are making sure nga abantu balingo bakonya tore at least na tonyoro muntu no eno yo mugo babere nera chese county nera ijase county ya firima ngambare represented as part of abantu bamenyete Kisii county byo muno kigima bono waikire wasoire abisi tuditanga traso abisi mangana o yichukura na ki alinga makongoga nene ntunde ya kalenga kwa buleti okaira ne ntunde ntanga ni gosini chi akabere ya gadato tigango tebi murali siasa ya Bogusero nenko kirenko
nonye goja goira chikura Bogusero inabidi ujipange chintunde ringa konyaro kwa boli ngaboli chikura 2027 yani 2017 yes ase kiama gya ODM tukagenda for nominations so tuarenge abantu batatu tuare kurwanira ticket ya ODM actually ntwasindanite ngaba namba 2 oyo rengo ora kambwa lakini tacheti ko manage kubwa chikura omwali bwe chikura general election tacheti kubwa bono njeri una nawe tuchikura nominations to be very honest na tabetia Bogusero mbiamono mwali geli mwaranga tindaisana lakini nabaya ngambia mono tiganganye ngakiyane ngoikire nkagenda ngategerera tinjeti goteba ngatiganje njikiama nkaganye una naganyite paka boni ga 2022 najite kubolishikura although tinjeti gotimogariri una chikura chiarete nje najagete almost immediately gochaka ko kwanera ba konya ko bana bantange nagenda chikanisa na endere na bonda itote chikanisa chitu ngambia mono chako konje ko bugoli chiang konya mbanga agera chikura sobonge kanisa yitu ya Catholic kanisa yitu ya SDA kanisa yitu ya PH tigante benga Pentecostal churches kanisa chitu chumwe ya umba ko bugoli bakangagera chikura asobonge sana ndiamo igorende naginta itote banga 1 chikura chabo Bogusero chiro chegente getanga nirende tigatote beno yachikanisa chiangagera ne chiso mone na chiro chigo igotware mu ikine gina ndoko bolia ande yake yokuarenge manoti amange giagera giagerete ono moralingo betererira manyete bono tiango tebinga siasa ya Gusii ya ikero tware chiso mone muhuko lakini na bonda getego tebanga bisa chiso moni neta getobe ange na bantu nainde bagwanje because na bogo jitwara bado mbagwagira chikura mushimiwa utagete ko discourage umuntu tutego so asi chikura anga nijibese chinyinge ekero tobegerera afuri kwa buri chikura mara kabiri tuko mwaka w'ikiru 2012 na bono kwa buri mwaka w'ikiru 2022 afuri ikero kurigiria umuntu tukuburi obo MCA igetita kiaye na kibanda ko bakengani dikango tebyo murari na enderende tigamba ibere likeje batevi tigamba ibere likeje asenye mangana ya bono igo ngatari nga onko baboyi na bonta itego bakari bamanye ngikere ground nemirimo nemirimo wegatogora abantu ba baito tigange kwanere nje biega na bono mwako oyo iga oyo 2022 corona chagete ogora chi campaign according to my estimation chibesa na atumiete ravuri 6 million kori chikura cha Bogusero Mheshimiwa bona abno ribodi rikocha watumikire 6 million umushaharo tukunyaka ni myaka 5 erema no ikere 6 million honta gitego tebiga ebinte bya the time singo ikirere kwa bega chibesa kana iyo kuri gichikura turi kuri gichikura ngogende because itari meremo kwali giyo chikonyora chibesa ira ni chao honta gitego tego na bono mwana minto ntoje toye gwe mogeshi ugure nyombo ugure gari ngora akagari rende nimbu ataka gari akagotu lakini komende chinguru lakini mono naga geterangi esenjo bese wele kusukuma gari ese jinjigo ja kuisa nangule gari endenyi erinde na inche ibese biangoja kwa kubie mortgage nkorere gento kende kengo because na inche na tumiete chibesa kuri gichikura ne chibese chigatogwa guchie mortgage na chichigo determine your future ada iso chitumie bobe white risk ayebono tuyo omane mbolinga musara togora diki tuyo unabone mortgage yegere tuiru na bogo yanyo base slip ya chirere ni ni kera bono ngubutoro kirimo ngubutoro bali yona bonda getego sabanga rende gaki ne serikali nera igango tunyanyasere mono because yegere tenga pay as you earn yamanya kuna ja 30% igotoro chinga wekera bogo mortgage jingo na jere 3% igo morari yukaneria rais bono inubu ya nabantu musomete ikiro kurigire biya bibesa bigo ja gutigara birangere busarasini nabyo go minyokera nande go kuri kinyoro omongi nango bokare maambia sio kebu agotebi mwana oseri montondo no murwaire unabona tigandu example kirnare ngobi siane igoro omongi na najitari no mwana obegete chi uniform ntebia yo no mwana siasa inkyo gorogo seri omongi no yisco kobetereri bona endo cha gweta erindo konya bantaba mwana agende school nakigora togonya gusabanga gakinya sa tokonya mapinga mugano bwe pasa ri round ene garo bono gochineche tokonya kidogo maina abantu baminto banyare gototegera kurengana naye nukagete aba MCA mbale remunerated engineeringia
chibesa baka gunjisaine chibesa jiri tigangote nganjisaine lakini pesa kichisaine kirocho pesa jiri njisaine because unabona abande baitegere twagende tari twagende tubwata gosemeringa ne chibesa chitayo igo tiantebe nga gujinje na igete kurabera ngese county yari ngaiga kumanyangikero igo kire nare gonya gorigi chikura nare ngawe nga chibesa chikirari nchisaine bira gine kirenga kiagerete ngatanga nintagete kuburi ona bwate kirenga ngankonya abantu ba Bogusero because na inche na inyori to bugima na eterete paka ngaika sende nga feeling abantu baito bonsi barenge gwetero bugima bwa atrisi bai mukegoro kidogo na bayarenge ko banga no mugoka sende yeah ndio mono gwakwanira iguruguru yure amangane ye basari andi hake na kyuruche chiga kinjiri cheike basari karatenena nimuro buri cyubwate gokonya abantu bari bare bokonyora bwanse muno bangina bugwate baba gocha abwato mwana bu atagete kwa nde skuru lakini besa nchiyo na ndaroje naye bweka dijibu nimuro buri cyubwate egento ndete gotebya amapi ngomugabano itu naitabite to introduce a person igo maybe most probably ojagera umwaka umuya na wanyantu bwate pasari ende tunyara okonya bana baitu bagende school lakini gento ndagete gusaba ngeringa pasari na bera abete isane school fees y'umwana because neji besa nke otoje kubalikira bagende bakanerinde bagoriga ikindi na barabo narenge gusaba Bogusero baminto akie pasari ye ongo saba ngekonya umwana uri otabwati kabisa because into bwata abayuri barabu complete batakoreri batabwati yore na bonta etego saba and I also encourage abantu bari babwate bayiche to bwatera na you they can support turi enjera abana baitu bagende school na ono ise kuri eji school chito akintu bwato mucha noro tigankwanere school ne yabone nimbwate segine school yabone korunga araganga secondary kimukubuna eta kimukubuna school eri naona asomete form 1 and 2 ekere na argo somoro abana barenge gwetani 300 lakini murari unatokwanaiga rero iga unatokwanaiga abana bara 52 etarigo kolibia umuchando mutangani egentege tangani eskuru tebwate discipline ese isaine egento kende ya kabere abayiburi baitu batageti ko eni courage abana ngatiga to beka abana eskuru yiterange erinde to be bokore korende eskuru yitegendre oise kuri eji eskuru chia jagete maega chiatwara abanafunzi abange eratenene libore ese school kero kende butari obuya nintagete kwegena ngobochori bono bagorete gose committee barete ton board ntoji tubwatere na barabu na injire ndase nje ine school yane na somete tokonya ne linda abana bakoreki bagira no ende tire ne that is why ntegete goteba mangana ndai kunya bisakana ontegete gosabanga mwana onde bwensyo kwenda gochoinira gange school ochagera umwaka muya nerure uno mu MCA bwe ward yeyo ni menderegera umwanafunzi gisiringi kiri bubere ikomba igwete kamera yaone ya that is why nateba ngaya nanya kwana bategerera na indi baigwe erinde abayiburi baitabe koreta abana school school erietu ara abanafunzi nande uno manyita abanafunzi squeeze no ena abarimu bago tumwe school kulingana na abanafunzi mbarenga bari to expect ya abarimu babe abange na indi mugwata abana basinini na kigeko gera rero no ena eji primary okonyora ng'abarimu gutumugie school ebakogenda ne bilasi ngambirenga onye kubwate bilasi gose 8 igo expect abarimu 8 gose kianda abonte gete gosaba abayiburi na ndende mbari kwezi gojirero mbuya gwakora mkwandange karibu mbate binga kireta abana raganga bono kuna so ete no ndango konya na tore na inu tume kibirengere limoro na kiskuri yokina biyo mono mwishimiwa ngani yo ye basari ngoira na tore nkoboli na nkira cyura gutumia go identify gosukumanya ngoyo nero kubwato kugania egoise ine kigrande yake aba bantu bande barajite baria babwate kende lakini ndende basoime no maite nimtu bigenda babwate nagote into bwate public participation kuchakire wiki enyitare 7 unabona bonde yote banga ntoji to chakire matieko no efenyu entangani tokoja gora public participation ekirenga kyo kugenda for public participation abantu barwe birengere byabo mangana kiale batagete bagoru ku county government after to akore oninje nga identify abantu 77 kurukere sublocation bagocha kurane amangane person abantu une body une body igo senga njombo ata chi sublocation inye igo ninje njora abantu 7
that abarabe 28 okay abuna bagoja gonkonya kwa identify ningo watu tabwati kabisa irinde to bebo ko makono okay gaki ngori kwesinga igotari segi nkwenga uri urato ko bwate gaki anganchire tokonya abantu bari kabisa batabwati nabarabuto banacherinda abana bagenda basomeje skuru baira nako konya abaiguri babo mbia muno mweshimiwa tigana soma SMS ibere ise toiga petronira container chinga gichikire cyo soma chiepe SMS nangi bono tiga soma mbia muno mwanchu murigelia uri ugenda tukurigelia murubiri obweke umbwe makoroba ya bono yo tore na mweshimiwa kaiga mweshimiwa Abuga ku Bogusero kwigura magana emna kunya cyo kabuye buye kigima narege gukurikana Hello John Kebati of Ndizi TV obwirire buya mbia muno bwirire buya litangani munkwanire mu MCO ito asogwa ike studio ya Ndizi TV igasomoro biri obweke umbu gwakwane mbia muno kigima atabana umana nyasaye atutangane bosio asenga kieye ye myaka 5 amente gokora magendero arogo Chris kurwaraganga arogo Chris nero yo okwanire mbia muno kigima arogo Chris asogolika gochagaiga atabana ni Maina OJ from Kitutu Church North Marhani Ward. My question is, what plans does he have for Kisii County youth assisted with the Honorable Simbarati? Ngoi katoleka abuo asengane ya youth elindo nyekwanere incherere ko changura ni yoli boli elio amangana igoro yabasahe murubiri kyobwate nalike ko gote bataligeti yetalia enda ngonda aligelibia at a good presentation of our people of Bogusero ward. We trust on our able MCA. This is a good start. Through him barabara zitangara kabisa. Ngoi wate wano mo engineer kigima na manyeta mangana hiyechi bara igo narongo kwanira ale nampara impara kialigereti elie take elie abantu bagweta mono ndi bwatu mu chando ande akago chigo chakera elinde anyeti no moro mu injira geteiga elinde abantu bayitegabo. Hello Ndizi TV Melon kutoka Nyamondo. Tulifurahia sana wakati ulitangazwa kuwa mshindi na Mungu akubariki ufanyie Bogusero kazi. Nashukuru sana. Bia mono kigima kwa igule mna melene atebirega. Please Honorable Abuga, my MCA, keep up. Ogero. We know Ogero tebire boigo. Bia mono kigima Ogero. Kind request to Honorable Vincent, please assist the road from Mosocho Sambusa stage behind Mosocho Academy to Raganga is very pathetic. Oya kurukwa Dalmas. Oko igure bari yo ateba. Mosocho Academy through Nyabiongo eso gerenge. No maite bari state. I understand. Bia mono kigima nyokwa nyama nyirongo nyokwa nero naro kigima. Pongezi kwa kuchaguliwa MCA kumbuka uwanja wa Matieko. Egetikia Matieko. Ono nakinda ego denjero mojesaje. Magosali ngwante bya lingwa kautoire bombo. Ono we katoro sie bitiebi. Tinda rosa gwaga mupira. No buwanji tamangana icho sori. Abungo kwanira tole asamangana you youth na mangana icho sori. Kanso metse Messi berechuka ende toire na samangana yo. Ndizi TV ekirindo metobo. MCO yo na bwate maroro no muntu bwabanto tubwate birengereryo ebia kagokore miaka 10 tomo bo MP na batebriga ekerindo akorokuna ekerindo metobo na batebirina o ake 10 bagotiri gorali mbia muno kigima eyo moelio chinde kigendera kurikara kitigana someye turagenda samabuli ande tumakwirana na industry SMS. Mimi ni Nyantika kutoka Mosocho ta utarudisha bia muno kigima Nyantika tiga mabuli nari gaigali kiruga higa ndagetonya kwanire buya kigima tumakwirana siribori na kobolia yanda kurige SMS ya onkwire na torororo indi tujukwanire buya kigima turakwanira samangana agitaya Mosocho agateba kitaya nchiyo tinanya gwika Mosocho personally igobono katebire na ayinkweto kirori tukone ward yawo kwanira ngengane ontagete goteba oineji street right samineti ina jeje kitaya nchiro only that ndobwate section yenge kitaya ichikurima asengencho there is a time chiwa cha butoretu ekagera bagachenjie system yi one system we one Siasa sensiri no enembura ego chiyarima a section igo nakwanete nabantu bari in charge bairanie system eri yarengo enkoro chitaye chibe bugoka ne chitaye chinde ndagete go shurikira abantu baibete chipetri ne chitaye chire echiroime echiro ite ya Mosocho market ntwa kwanire tamane chichiro yesterday but one kere twarenge no mugabano ito ne chitaye tiza mange sebindo togo you discuss asamangana public participation good igorende ndagete gotebanga chitango shurikira tore ese miaka yende 5 na nje se njombwate interest ngabangirani naende kabire tutajaribu sana tu olidore na chakorekanire
Mbio mno kigima kuchaguliwa pongezi kwa kuchaguliwa MCA kumbuka uwanja wa Matieko egetie kia Matieko goteba egetie kia Matieko one ni manyete ngakira aseriti bolira okay asa machari ya yonkega ni irikari gwenchera gente getangani twate tuligia majari na tokonyasuya taira negetigo okay ekere twanyasuire tumago rienjera yo kubeke greda kiara ni egetiegi erindeke by news abana baitu bagiesero enda mapping kurwa se ward ya nani mbwaje timu chingongo okay chiwa ko mupira kara tebango hibire gaisa tena nyore mogosoli tundu bwatu ku captain 001 ndimedu so talire kwende yao tigante bengantu bwatu unabone timu ya Nyamondo is among the strong teams ntubwate iti Lions okay ntubwate timu ya Nea Kuraganga ntubwate Mosojo combined okay chitimu eji chonse ne cyane okay nabonta getenga with the time gotokonya kwebanga ntoshirikiane no mweshimiwa Abuga senjonere twachora gabe chairman of culture and sports yes motevinga gogo twako emereme make sure nga twakonyera abachesaji abaitu bechinsemo chonse twakikisha nga twabakonyere because na inche that is my career no bwanje techi gosa bwanje to mopira okay bia mono kigima naliga igokwana nere obuli goroje bara gatabana kikandre igatawa ebara Mosocho Sambusa stage behind Mosocho Academy Turaganga is very pathetic epare yo atokonyerokanga Mosocho Academy yes nyambiongo ngege ipare to be very honest nembe lakini nabonta yedeko basabanga baba baremerere asenge njo so far counties trachaka mbono that is why twara budget te eyo bagutumika ni iliya so metro mo gabana mukoro actually mbono togenda tekorosi no energy committee you can realize nga mbono bagenda tokora vetting yechi minister yes but secondary ngo chaka kuri tore ko chora chief officer yes ebinde byonse kere twachora that means yobone county ya very complete yako complete na libone mtu chaka tumago chaka mangana development that is why what twaro jiko tukanyita mangana yande yoko chora ministers ne chief officers togenda okora public participation as a county as a ward jito igonga nebyo byokorega na Kisii county yonsinga okay igorende ntegete ko so baremereri na inje na bomfire dinga ward yane etoge chipara chonse chire ni good condition okay mwanchumo ligiriri bono kwa igurenga na bwate ekerengeri ekyo gyoko ikera namanyete muchando yo ore ase kwerende yao ase ward yo nanye manyete igwikira boniga my question is, what plans does he have for Kisii County youth assisted with Honorable Simbarati? Sese moya basai bono. Talibonsi bagwa ko mupira. Agente tanga ninta tegote bi Simbarati no mosai. Yes. No nyakinde ni mubwete miaka ebere. Oho. Igorende ninta gete kwegena naenda mapping Simbarati no mosani. Yes. Ntobwate program ingi. Yoko make sure ngabana baito. Twabakonyire tari mipira yoka bari bwati tranda chobote onye sports ama akominyoka ntubwate ntubwate abana rero bagotera bya basoira mangana muziki yekerero comedy yes ngagirete nga after to very step as the county government ebinte bya mangana usekaine na emechezo o maene bwa Kristo nga obuya etimu ene ya soete as a county na basai na bangi na basai one girito asoete basai let them be assured okay amangana sports ngokura turumo chando this time around and they will make sure that to revive sabana yito na rebo kesenjo na injina no ne primary na injina ageto mopiro na agete sabana 1999 karadigango sabana chinga kwa agete ngokwa lenge na borobu no nyore bacheza jo bro ntu arenge no mujeza jore ko Vincent onyang na inje onye ko inyorete onye ko igweto mondore ko Vincent kanago nao ningo baigunde I was the one nae eliete eline kwarto elia kabere kanago nago iyarenge eni kidem abarende eliete eliruete kuru school goja because na agirte school ya Kirwa secondary school ekere ikata division orevo ikabu ekageranga choine ngachikokonye timu ya Riondonga chinga kiche mipira hii secondary school ya Ruchia school kaya bwiro mupira ni mambo yote na boko iruno no gosomoso mebosa gicho mupira hii kwanza nintaite ko inyoro unabone kere na agete kombe kianya cha Nyantrago stadium
in fact narangire tu eliko nyana kore school ngachwa grade imwe mo kurukirwa secondary school chabwate competition ne school yende arwete ne timu yende ya ibeno Nyasaye nanganjire teri tukeli chigoli tu anyonse tibere ninje na anyonse Jones okay na ende Nyasaye na China arwete promising anko ko irarenga abantu batatu bachiko choini na kuru police okay so I was among the three lakini umaina bwa Kristo mboringa yen Kenya na ende abo kenyomba mbokwera abakaria raisinga ya muntu tari munyalibali karale tu munyalibali muntu talante yawe gaterera ono guchakira abu nari mupira omujeti guchaka undu moyo kidogo kera ine opportunity liba kwa opportunity na bwa nya na rule school na ari kuri ku immediately okay erinde kanga bono gukina igete gukonya abantu baminto nambereka kwa kagosore ya kwa kagosire mutkai na gakiri number 6 sometimes na ka number 5 okay yeah bono wikira bo mupiro wakogechuga tigiranilio tintigeti gentegetangani oikomanye nganjineri sabigiri nene ya timu ya Chelsea okay unabona ko ya kirongora nganinje nako ngote timandera wao kana asena kusema mambi bako kana asena abantu baza nongo bazabanga baje bahorobe baba ise ko nsunyuka na atigaire maega bana tukwebeka jingo likero babu toligwe igolende tokwirwa gusaba namba za para ngo saba ntonari tuko ba pressure ba we red can igore ni manyitenga mopiro mambi ngobwata yes so ukagendera igo ugachuka kurara ibono mopiro pigero gwakoro mopiro finally ningagete paka 2004 okay bono rendo manyete ekire kwaria raisiringe gente kongendete ko ekora ngiri ko konya okubwatuka igarangaswa amangana yechikosi cyane ngaswa amangana y'ubonjini bwane uchagira abu nintagete gotanga tari na atigete mupira pina onye na atigete gwaga lakini mupira ni nyanjite ninde very supportive samanga kwara konyire timu nakirigwa kwana gwachikonyire team was ground yali you can bear witness team ya itibo nanye konyire nintochi totume moche sa ndubwate captain 001 oyo no to murari to gago akora magana chigosori achichebuo mate indarikiriri na kigwa akora magana ichigosori nsemei tiango tebi unabona Nyasaye gankonyete ngaso ona bonsa betenga na inche ntu arajibeza chisaine ninche ndigenjero nango konya aba murabaito we wodi yane chitimu chonza make sure ngatwekarazi na barabu tubangane rinde toro na toko bakonya okay mbia muno SMS ndo chikaga ni chinyinge chiendete kuche kuri tikatura kwonera mangana ECDE ese wodi yao ekiro beriti kera engane ya ECDE gosaba limu balia bakora mangana haya iko bale anda ese doketi yomo MCA tiango tebi murari bono abono oburuire bukari muchando yes ase wodi ya nento bwate public schools chire ikominaibire okay out of 12 you can realize nga ebirasi bya ECD ebyagakire chi school isato cyuka ne birasi ebyagakire chi school isato cyuka ebirani complete okay bono ondagete goteba nga out of chi school egisato gojinda geto tanga nyamatute class kioro naro jengere kere sama gai ngitagete some finishing nzini niga erinde tokore lakini na tokore class ekibado bana abumba bwati cho chiri chiarengement for ECD kids yonga na ndendo tagete chwe ontagete gotanga se wodi yana mangana ECD aro isiraiki to gochaga from zero project te ya chageti kuga bwa senseme yo urabwa trinchira ho ende project ya chageti kuna bono ndo bwate ongincha ndo bwate class ya ECD lakini you can realize is a skeleton yetenine okay etara koru tera umore runse te bwate dirisa te bwate murangu tera chwa te rikonga negendo getagete nainde chibesa okay because ekero kolikere is like ya koru around 40% okay ko ijanya mondo ne class ya chagete koru 2013 lakini you can imagine mpaka rero na to kwa negankira okay ko genda bokyabu ntubwate class gete nine geisire kugunsa igwe birasi kabrebi nebintu bitagete unabono umugabano ito gaki gwetera se department ya education bankonye to make sure nga twaro seria abana baito ebirasi bire a condition tros ne gicho cha ECD because abana bari bare ECD na basinini you can realize gicho chabo ejikorosi gweta bauti ne gichama tabanene
igo unaboni atogenda kwana iga abana abo bagenda gusanga chicho na banafunzi aba uyu muchando munene which is very dangerous esa abana basini igo nabonda gusaba gaki ECD gotogo kwana rebirazi bya ECD the same program where sabari abana abari ba ECD mbayisaini mbaga niri unabona abari ba ECD bari ku naende bari ku permanent chiskuru chire chinyinge unabona gabaire contract a contract unaona you can realize nga ebaroro mbanye gwakano for more than 6 months naro chi county ya Nyamira mbabigite ekalamu nelisa karansi bono umuchando into bwate lakini maetanda the leadership yo mugaba noje tomogani na bwate kerengere kia kugenda turi goshia akituri injera una turakonye abari mu ICD tokonya abanafunzi bari ba ICD torosi ne chicho because ibirasi biri you can realize rere bikorozu repetition disa abana bakorara mugaso because already abana banabake bagwenda batuare time chura amapi ekirina agenda go feast eskuru ya Nyamatura na nyora abana bakunywera ngura I was very happy paka na inje ngadi maya ngabono paka ijembe trending bisomoni bikaiga ndutora abana bayisi diskuru jonzi hakibanya kunywera ngori chinsa cha break kwanza bune ngakie yiga nabo bana batakire banyore kinde nari arasome okay kibwa tumugale asense mwiji bare kera pesa jiro shinjira atumwa singicho mbone serikali gende te koro gende getanga ni chipara chito ntagete goteba na torosi chipara onye maintenance teyo nahinde nabo chiko igo bado nturakonya mbere ni nyinge gotusi nabo ntagete goteba nga gotogo chaka mangane chipara gaki ntwari kwese umugabona nga abeke chibesa cha maintenance kutwara osiri para epare inaende tigetware omuntu konye maintain for a duration of time because after to avekire maintenance automatically pare you can realize nga nabeko last for 2-3 years at least bono kogo chikogenda kunyirora ora akora right grading maybe nakobeka omoro mkidogo irindeteke bona boko nyoranga kwa reduce ile cost iri kware gocha kutumia chibesa nyingi gendo kendi gyagabire chipare china torosyo nye chidaraja chito nchio aki nabenga usa unabona ndobwate daraja ere very delicate ere ya mugeni ni daraja ebwente go exist daraja rise korosi kubono ego konya no enaba murabaito bechi pigipigiri bagaba koronde bagenda bakaraganga dispensary bamawe chikogoro ise ko banera ali it is a very short shortcut bako naturally bambuki abana bagendera gange secondary bamukiye abana bagendera gange polytechnic ne jinse mo jindo ise kogenda ntubwate po daraja yende gutambuka kore bukyabo ego choine bukyabo na matieko that is another bridge egwende gushurike oise kogenda Nyamondo kora iganyarere ntubwate daraja ego choine nyarere na isanda chose chichubonete korosi kwa ikine daraja chibwende korosi igo nabonta gete goteba nga gotubwate program ingi yeji para ne daraja na jiro to make sure to abekira unaona ntubaje daraja chinge jiro chiko be ku food bridge abantu batambuka nogoro ne chinde njiro jiro jwenje jiro su chinene sigachibwete amangana inayuguranye ikeso mugabane linde onyore gento gichietoro no ne si committee cheche bunge obu yana kinabegere tuko be vice chairman ya roads igo already ukoroko mongole ime ase committee echi igo kerobago kwanera na insurance mutuali ebinde birende ko biko bangu muranje ngo bibanga igo bona abantu ba esemelia Bogusero mo kumya mwishiwa sense mo ichibara mo igure na amanye tegentege neno otebire bwe komanye na ki na amanye djibara ichikonsi ko igure akwanire na amanye na nchibwa to muchando Mheshimiwa Musimbarati na ba Mariogo uzinyegetari estate nyegetari kirese ward yao na Marioga ya mwa irororo gwikira boni gana kyura rwibi gicire tigante benga entege tangani tiamwira nili mugaba nambia muno actually tigante benga okuno gochakukusha gwetera antuna bantu bae boko tigamwira ngambia muno mbia muno naende nyasa museni because kerengere lya bwate na intuna kitu bwate na ba MC
na endo maene no nyendiri tu arego ligichikura ngutangaza tu arenge tu atebe una mogonchora ninchende tamario go nyagitari yes na ende amangana ali tu akwane ta chakire korekana to kunyakora okay na yi mangana yara korekane ikirira to ke tore one on one no mugabano itu yes una bono ntuire tamario go chinyagitari o maene wa Kristo no nyemario go tuire nyagitari tarions okay namake lakini akonyire abantu beto yukaneria raisinga mario gonare oro atari kunyara gutuka te level 4 level 3 agutuka chinya gitari chinene una KTRH yes lakini the fact remains singa mario gotwerete gaki akonyira abantu beto na bonte gete gusabanga nabanya gitari bari barase chinya gitari ejo barenda mario gai na ende bakonya abantu beto amapi ngamba bo kerete goro rero bakare gokonya abantu baito byo okay baroriro munguso yo segeste kikarwete nekia na inje ntagete gote uno msio tutashirikiana na barabo kabisa tumekishwanga kirege ndo kiri batagete bakonyo ngo ikira nakire mushimwa mario kono bagocha na inda sokera gochumuna agenda ntu abegete around eto begete amario gase system ngwete na digital kara ere sango na ki buruguri ne kyo kwenda igenchireria kero kenda mario ga ikire nyagita na enda ira na asoka buko gente kinkeyo abanyagitari weterase machine chiribaye tu una mario ga igete nyagitari ga aba megete shwanga mario ga abekirase system okay ndubwate system togendete nabo igikira gwatumia chinamba because muroiro nde bwensi okorwari gunyagitari etu atebya abanyagitari ngabari ke namba yesi okay yongo ikirera at that time ego ikiro oncho no mo MC na enda na imukie simina kero muroire na ataga kumanyanga ikira jete nyagitari ngakia udumie tu na arware tu na etu amario challenges kije ederete na rike report okay igo nintegete gotebanga e program ye round monto tayo chikoiba mario ko nyagitari because personally in 2-3 days a week ngo itande nyario nyagitari na hakikisha nga mario ganaro na baepo ko ena ni report mario ga ina be traced na mnaigite nyagitari ninga etwe dingo urwarete kwa mario gai ekina kitu akora unabona a system ntu arete system ya away nero ite date ya mariogons that is why tu agendete kurisiwa mariogo ase sub county itu ya Iranda ekere na agende to tu arenge amono mo sub county admin tu arenge no mo ward admin at the same time tukabana mo nyagitari ore ni chash yes we nyagitari inga mariogo na tu imugeti to gabeke garime unago ikanyagitari everything was on record okay iko na mukunyara kwenye bwati mumanye na rasete na ratasete bia mono kigima chinga kiri choko ando mutumo cha ikire kolende tikanda eta GSMS ndo cha chigocha asobonge tumanye na nkimu abodi mweshimiwa chinga kiri chabono maragoba korwanya kuongo junction following you live oya kwa Kemi Sophie Motangi Kemi mbia mono kigima asugo tubwate lima karoba ya bono Rebecca from Nyamondo nilifurahi ulipotangazwa na we appreciate and really love you ata vinembo watu wachani kabisa mbia mono kigima Philip Ngoge from Raganga ngarisha mabarabara na stima kila boma ena bagata ya birengeli bya na birego Aigo watawakurukwana Johnson Okari from Raganga umuralia greet our able MCA through him he will work for our people of Bogusero regional balance even wanja wa Raganga iga watebana urigererie kerokwana na gochia na muinari na rokwa bakunino tinge banka Raganga na regeti ekibate bina kerokyo oinyorenga abo igo Johnson Okari oinyore na gito beba ekerokoro sip TV ndis ko kiamatieko aigo kwa kwane kiamatieko to kwantikia Raganga ndia mono kero oigure bona Ndizi TV yagatebana Isabella Metobo MCO ito oyo no muremu ari nagende busyo ikiagera mbagendrete kubwatana no mubunge oye tabwati machaya mubunge oni gakoro kwa Anthony Kibagendi bia mono kigima igo batebire na mubwatana nere ili mukoremeremo nonye kere twarenge nyamatuta igoro no twarenga monera kere twagendete ko lonje maja nyamatuta no twarenga no mweshimo
Ntwakora ile kidogo during campaigns. Twatumanete kidogo. Lakini rende siasa teko bengia mutaratuumana likiro mutakurigia sathini nande goru twatumanete bono toskaine kabisa turabasani kande geko ya bono gigima gore na tolna tukwana mono igoro yayo SMS ibere igatoendo mutumugo nditumaikorena Evans Minyuri korwa Bomariba Vincent nanchete egasi se timati nangete egasi mwaye yechitairi namusabira amaya oyakuruka Evans Minyuri korwa Bomariba agateba Vincent nangete egasi mwaye yokubeka chitairi igona gusabira tamaya ona kurigiretie mugara yabono biamono kigima nari gotebana Ambridged Makinda omoke from Nyakoi ward first I congratulate you for having a good plan for the people of Bogusero. Which plan do you have in electing the committee of CDF funds? A committee inkaite CDF funds for now. Again, don't go introduce what we call ward development fund. Development fund, yes, nere. You take CDF. Kira CDF yatre ni kwa kidogo. Abanta baigangoja gochora 77 gurukere sublocation. Na ende that is the same committee goja korani ward development fund. Kira ira ikirani. Okay. Biamono kigima. Tigantigira gabo chinde jiende temna tokona koromu tumoko. Lydia korwa enjira ya matieko ngosaba nonye riburi tokonye abangina balia tore nabuo eko igure lakini SMS itiganye kole gosaba senjira chakonye soma Lydia kurwa enchera ya matieko ngosaba nonye neri aburi otokonye abangina balia tore nabuo twagoka sana konyora ekerogo ekyo twarwandete erinde tokonye abana baito basome nagusabire Nyasaye akomende gisemi no bungaini okonye Bogusero yaito nobwate amarora maya omorai omuya nigakurwa Nyasaye biamono Lydia oigure liaburi Lydia goteba bangina bakonyo abo bari bara tembago turu mugasono murore nainde biamono kigimo mwanchu murigeria SMS ikine mwarika tugire na tole gisome elinde togendere bosyo agerto andre to kwana no mo eshimi wakaiga amanganande amangi goto endare tidaga to kwira ni bere chioka petronila kolemne manyete to mahikoirana Yabu television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi eliubwikere abaligeri ya kuruchi county sana na ibire echuchi ya sorogo mkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchi ya senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende Nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omugusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakone kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi
biamono kigimo mwanchu muririo mna nagotebi petroniro kolire mna twate abariria twaikira hariga twasibire nona match masinini na inde twiranire gocha ikobono nabire igo tigansomena ndi SMS kira tumakwirana naenda samaboli ande umishimwa atwerere magoroba ya bono Ekeumbu ya siasa with Ndizi TV tiango ndalili kurugura ndoche na gali kachi nyinge today echi nyinga aligete lakini digandi nsome ya chabuango iga Ekeumbu ya siasa with Ndizi TV. We really appreciate your role for introducing Ekeumbu. It will awaken our sleeping leaders. A big thanks to all Ndizi TV management team brother. Huyu mheshimiwa akona vision. By the way, Honorable Simba Arati will change our Kisii County. Bro, naomba siku moja you invite our Marani MCA Honorable Dennis Ombachi. Big thanks Ndizi TV. Biamono kigimo mwe oyolika lietalia otantebi. Maina ni Maina OJ from Kitutu Chache North. Biamono Maina mangana igwa kuone namaya. Ntwegasi yaito no kwene kimna baishimiwa barahi mno murahiga iga Abuga bachira bakwanira mangana oyugwate abantu murige mwishimiwa kwa muroka Dennis Ombachi rento murige ngaite nigairana esentunde yakabere ya gatatu airana biamono nigairana esentunde ya gatatu rento murige tomorete gaiga biamono sogo tukonera mangana mna yoma yakigima yogo segeta biamono santi. Mimi ni Nyantika kutoka Mosocho eta ejuntu akwanera ni Agnes kutoka Mosocho. Maji ya kwetu ni mbaya Mosocho rather ama achagatewa Mosocho no mangana ya mache enseme inomanyete anything ontegete goteba unabona mangi de chi program tuwa ichingia ni cha maja yonka itenga around yo mushando wa maji oro no chwere senju kaniria rais unabona maji na trimbogeta ali arwete ke gatia ikire nyakoe one gento gitigarete no ko hakikisha ikire Bogusero tunyare gotema una tugo ikiri chisukuru bono bari next na bakunyanyora rais. Okay. Yeah. Mna mbali moko ile skuru neighboring na banyora. Yeah. Okay. Hi Ndizi TV tebia mheshimiwa Honorable Vin Abuga for urgency asubuango mono abe komorom pathetic areas erinde transportation of exams this month and the next month chive passable arogo Chris nenyare kane omoromo oetigwe igabusje chibare jire kitu bwate program. Okay. E county so far mbone gendete kwebanga na ndirende request ya rule na bontegete gotebanga nichenye ikia service asitoko nyara gokonya ntokonya lakini gento ndego basaba ngeringa oboremereri asenje program to wate ningia ebinte byonse bakwana god willing ngo bikoretra. Okay. Yeah. Okay, mbia mano kigima nalega iganero gotebanga next Ekeumbu ulete manga MCA ogeto former principal gesure mbia mano kigima na ine ndoje na mutagitaye aba MCA baina na raike gaiga onekera mwatebire gasiane nje no kobarigia na kobareta gali inde babatebikeri bagochigokora nalega igokuru kuno mura you look so humble. May God bless you okonye abantu baito baharaganga neke maene no humble. Omora rinka geretenga ne sura ya ne rinka lakini amangana ro wororo no mororo kabisa bamanyete alivyo kutoka Mosojo mheshimiwa usisahau youths wa boda basaiba kuri skuru gasijio bago so agocha barora na libalio ko beranka ebese mubule oso boda omora ritigango mugana taxi bagutachire igoro estika ngona chabale ni vitu binde binge nekimura konyo muntu gango ibere secret uskaine naba muraba boda. Yes. Narwa ni wese ginga naba muraba boda bante netiko bulichikura. Okay. Ena imugeti boda yons pinka beka enkoro yani. Okay. Na ande nabonda getiko badengambia mono sana because ho maine mba minyoka munaije mbako buguri ninginyorete chinga kinjire bare kogenda gweta na inje bagantari ko bakana chinga kichinde twete iga bakana abatebi ngabono likanse timbwate besa edeni aba muraba boda tiganya saba senisa. Okay. Ebarenge security yani ebarenge chiambazi cyane gaki na inche nabongo nyende gusaba nganya sawo kunganjira chinguru jirinda duare nsini niga
na itabire ngoshande ne timu ya boda boda ngakikishe ngana inje na abekiro kokoro twabaire kende kira nyasawo ko nganjira simbagara atwara mabaga yagazi ese chinga kijindero neba noyo mugose babire at least umuntu anyore at least turusi umuntu yomo neraro kungani county ya gora na injenje ko badenga ya na temete na mabaga akede lakini na maete na baeteri mu gusabire okay igorende ese issue ya boda boda mimi nataka kuwashukuru sana okay na ende nabanta basani bane na indi mbanjite na ina bonda gete gusaba ngatubwaterane turiyenjera yo gukonya abantu baito ba Bogusero mbiomono ba abagendi ba boda boda go mwaigure kurwa se wodi ali haraganga no mwishimu wanabwate ngana ya ino ese omoyoye na inde na chikurigiri na nkera kole mwishimu wa biombe kiwa kore na biro byemeremo biombe byabasaye byabangina biombe byabantu bale no barema mbere bigwako na bro byemeremo konyora utaraburi uburai na boniga na kiuchu kwendera na bro buchibosio tigango tebi murari ni ntateba marieta onye kiombe ngirenta igeteri ori nke moyo ase na ajide mono ne biombe byabangina nagendete ji welfare groups almost Jones Bogusero ochagere kurubogere na tarde biombe byonsi byabogere okay matieko yeito chi group cha welfare mwa motoki ebyombe nkibago kora biombe egente tangani ekiombe geria kire togotebe welfare ne kiombe ke godil na makweli na nashukuru nge kiombe ki ngo korakira mangana ya education naende goetera gosangiri kwabo ngokonya bari ko mwana etire kurwa ba mwere school ebyombe bye binde byagendera head byachakire gotuka bagachingoko abandi unabona ikiombe yukaneria raisi kiombe kieri ruma basimikire bagachinchu ebyombe mbire gari abarari baitu bachete na rokoruko Frida Kirbo na chete akorera mugano kiombe kiraria Mildred Momanyi na akore kende wosimita manyabwali gaite no bikuruguru ensemeri mwina wali ne raganga bikuru ensemeri ebyombe byo ekebakorete bwango igane kya raganga gikuruguru iruma liruma kimugete chigurupo etani sana okay nkebwate youths nkebwate disability nkebwate women nke combine tibono abantu bonse baba Bogusero okay egento kende kiango gete kiombe kyo maine mbulinga ngechole tinga monto okobora asima abo Bogusero baruete bakabogeka okay na bonta gete ko eni kare jinga ne biombe binde mbire bia na biro bire matieko ebyombe mbire bia bikorunya matuta kwa hivyo program ya nembwate nonye tinda atwara jibeza na tebe tenga gwetero mochama na tebe mochama ni ochore we ward no akuru aseriruma okay igon kabanganere acharangiria bara ibonspi bibyombe bito toikara sense totebani ngakitogo kora toimukie byombe bito igoro ni manye tenga na bonda abeti ntwara jibeza isaine lakini whatever smonda atwara na chinda abebo go support byombe bito neba ni kirugere bere genteke na guichamba konya oba kuneli kiro monto anyore kende gekego na borobo gwetera ogwochamo na borobo imokirira igoro bono tigango tugende asamangana ge county ango mutinyo mo gosebire mwaso omutinyo yomo ketro mutinyo mo mwaso iri ubugimana kibure asi county ali na gwaso eto no semna mwaso eto na ki entunde ntangani na kibintu bire na kibugima bure mali amweshimiwa meremote yere miororo pero iga unangara setaiga nonye no musara ntrayo baby bori igo nalimbe ni gitariki irengekire ni gitariki cya kiri cyo mutinyo nde kwanza twabeire wetani amatuko 100 gorutu ajoretu ekira abantu baitu ba otoremba baiso ganga neji besa twairu mwa ugende lakini ntora kuna no ene shiri nkeke na inje na bonde getenga ganga na airu besa nyu ya onyorore na gie wo buye bwechi besa echi na chore lakini ninte kwegena nga maybe ntoje twaka nubwango ya challenge ende akabire una twachole tu abantu baitu bali bangagrete chikura bonsi obatwale to gosemberinga nkobarikiranda abana bonsi okay lakini ubu maene meremote ya se county kuringana ne program ya simba una goteba abantu bara se county barikire barabange wetani meremere obwentoka okay so you can realize ngabono no ena baskali ba enforcement nkwaro chabande ba rusi abali bakaire KTRH that is why no ene security kanyore contract oro oyatenetu
egento gekogera yonsi abete is because abantu atresi atagete kobabanga a make sure ngakera omonto no resa colegas nkwarigetie ukaragera abegete abantu bari stadium aba abeta abange gwetani machines twat and amapi a department inero nabegetu igontoje tokonyane nere okay e challenge ende akabere obisi itali nkoye gutura amabaga 3 na intutu ali kabantu baito batatu otuare ward manager otuara mo secretary no montreba lakini amabaga yadatoka nabande territory bere muna na kikwako yana ngakinko nyana nesenje kiro monta expecting aganga nere na etama baga kwa nyana nire amabaga na enand na bonta geteko itabanga na enand libaga litanga ni libo ward manager ena etumo muronte nenerete campaign ya neone EPA okuru bototo bototo igo bono na representative ganga sublocation nkao wa secretary omosibati okuru Matieko nga represent Matieko sublocation okay omontere bangarusi Santa sublocation actually na inde no mogere a represent Santa sublocation ngatiga ribigege ikirna chikuri lingara abantu baitumba goje goiguya ngakinatiga bigege narere to mwana umo ngwano ndole ko ndiye sichikuruguru gusotere omenyo na motebe tisotere omenyo bona imiaka yao yabuchire tingoja kwa mirimo yoko abusa iskana bintu bindi narere to mwana we nkamubeka ali oyera ngoye kurushiwe siano mubuko mwakane na mende to musibati onde na project yesa matanga kuru muchuma eba mugako yasira akamutiga karomoke kabwate bimwane bike bitatu yes ngateba gakinere tigaije nere ndige bibesa kuru mubuko mbali kire no ene chisiringi chiri buikomi akineri abana bae igorende na gahunda yote bangemireme kero kenda sori okagirete ngane mioro 3 mioro igende tagete no bolemereri na ndo tegera abantu kubako gote okay that is the most important thing okay ebono ngoruje numwishimiwa mwishimiwa mugabana agote bane which biliere igoro abantu bari kirororo ende yake batabwati sibago bakoreme tukagirete mna abantu bwente gotigwe mirimo maana mbuli ngamba kwende gutigwa lakini umuchandoro rongaite no enero mwete challenge abantu bali barwata marube are permanent and passionate yes neli chiko ekero gutreni umonte gasi kuikumwakane omanya kumotrini nkagirete ngano nyenere ya mubere ire challenge renko that is why no ena abantu baitu tukunya kubatenga baba baremereri chigasi chiro chonye chiko chigotoka maybe nechi industry chiga chinda konya goteba taite koigora unabono na promising koribai ware Coca-Cola yito Coca-Cola gerego je koigoro automatically gonto bwata mabaga igasyo abantu basoigoje na bwate program yo koigore factory ya matoke uchakira abu gonto bwata mabaga turanyare koira abantu baitoro ne baneri bageri makwa igenteke ne naye oiro monto okurwase ward yao afiri nganigasya okay igo sabantu baregali o maene mbolinge weji birere igoro kubwana ene chibesa kya magendro okay abakori gazo bali baligetu nabange muno nabange unabona nkwaroje chimashini cyo koleme para chirenye chire functional lakini operators bare 42 yukaneria chimashini n'abantu 42 bakogenda chimashini bono nabonta getego tebanga ase kunyarikana na intu naba MCA ntumubwate siwe ya possible yes tuligenjera yo gokonya situation morale na nanagi nubwate majikando roje mtugete bichiete bitali byora chikoira se bungeje county elinde one kinga byaronke igwe gokonya bantu be county ya Kisii na bwo abantu be ward ya Bogusero richi koritangani ntagete goteba ndiringa chiwodi chito njirengaini nchiro chire chinene ne chindi ne chingi nabonta gete kogenda ngekira kogenda go dispute resources go funds zikiri kogenda samanga na development kaki through our chief officers bae bateke time batara se chiwodi chonso barigeri ubogale n'abantu a population y'abantu they can as well gotumia no nyene ne data ya IBS parole wodi ya bwa chikura chinganiga ya bwa de chinganiga erinde ko ka kwena na development allocation
ya toka at least te toka ngatore ngane ti twenzi ai wento gichieto ko kana kwa nyara ko bage bintu bro. Yes. Okay. Nkio kagitumu gavana bwi county ya Kisii abunete gukora iria succeed asuri onde ataitete ndege tangani we can make sure nga emirimo ya ko nyakora na ba MCA bae because ni into soldiers bae ni into tumanyite nsa likabisa mu chandoro that is why to gazi te ku oversight erinde to PK information ko underground to amoira egento kende gya kabere na bonta gete goteba nga abe omuntu ore focus gwetera abantu bali agochora na bagochi ko mwenepo no ene mirimo yaye eorobe okay koruchi chief officer koruchi minister bonsi directors I make sure nga muntu ndi wensia agochora se department gede tigachora muntu understand bona abo bakumubekera egasi emobere nyororo egendo kende gachora for example onyochora gosene director ya markets tikata muntu ya take charge okay nero ranyare ko moretere information kurwa se ground amo feed erinde akore the right thing okay yeah but na chorete bantu bochko ba waziri ase serikali yae na nimbacha gete ko ringorigwa ekorengana na igwikira boniga maite abasongo bagote bana o succeed we company ni go korekana li ko recruit y'abantu na li company de go succeed go se kogwa korengana na bali achorete korengana ni birengere byao no kagete nga ni timu achorete ngiera chikumukonya tinta itigo kwana rensa me mono because umonta ko bumuyegera so erobisi nariyo guchaga koranga imirimo yaye ngakia ko nyebanga erinda aftanye bangire bono you can be able goteba ng'umuntu oyo obegetwe department ye na chakora mangana ramai because abantu abo bachore tu you can realize ngani goro bakora tu vetting nkagerete nga abali barenge ko bakora vetting goro ndero bar ko report after ba ko report na jere tu se assembly elinde to bepo konyeti bono na into egere goje go iche se assembly to take time because na into tutagete konyora abantu barabaya turashirikiana no mo MCA go succeed as a ward yao oikomo minister onye no yo finance abu montorumia oikomo minister onye no yo agriculture o make sure nga mo coordinator nere abu muntu gotegera gogo mutebi una bono muchandura ase ward yao muchandu usikaini na agriculture obu muntu gwera chinga kichaye bwango gutaka kumiyokari geriringa umuchandu ngaki ogoshugulikirwa obepo kwera miyona kima inkikilikire ai kia bwango kigmoro che kirakolekane mugabana bwente gukora kia bwango kima kire agent ase county ya Kisii kirige tagete speed ase bwango rinde kirige arore na uchakire buya manyete egente getangana para is the source of everything okay unaone mbrea tu na bokori ya rais nga para ntwati okay egento kendi ya kabere ndagete nyene go konyaragana ke bwati bwangake tigatwa kikishinga chipasari chiro chiji abero on board abana baito ko bago igora January bago ende school eto kentu bwate chibesa to ko abana bachire school okay ne bintu na maje imaye ko bwati kuringana ne program ye county ko se program ye budget yo mwago yo unegote okay serikali nene ya chorete murai wense muske William Ruto na chorete aba permanent secretary principal secretaries Gusii ndonyolete yonde birengel byombiri bikubengani tigangote binga ono muchando mone bono abuno twali gedi tukaranga ntori part of government because you can realize nga secretary cha permanent secretaries ba chore to bonsipi no boso kusane kire gotoka nga nonye noyom and that is a very big position as a national government abanda abuna bo barenge ko endali batokonye gotoretere bintuga so ntwae to a minister a minister mo is not enough mangana gisemi is not enough gotebe kanere twairuwe obiro byo senator nomination bibere no boigo majority twairuwe bo chief whip
tigango tebi umurari bimbisa ine egento tokuruga nga regional balance ni genteke na kiega no ni ntwegere twarengo chorari ese county tware nkurigere what we call regional balance tiga abantu bonse baisa ne kenga Kenya bare the all of Kisii Nyamira na Kisii eto kenga ndo the permanent secretary no that is unfair na gujie county ya Kisii era ne bwate okera bono aba bonse kenga no bakorwa e county ya Nyamira to bwatikire kendi na kingo debi na raba kumana and they are right na inturende ga kiuna una barai na renge stadium go sora go tutangasa aga to tebinga ntubwata abantu batatu baguche gochoro tukare marende nganero mu wipo ito ka minyokire na endo tebire nere ukarigweruge spokesman ebindongo babirubye only to realizing ekere risi yago som ntoyo erietari kabororo rieke Gusii igo enseme yero na bonta que tego te van a design fair teribia na endrendo manento agete chikura no nyento mo agete chikura 100% nero murai bwense lakini nero murai na ende boni ga twense torense ai one gere oro murai mu ya no nyeni inche na agete chikura na ende bare batanga agete yes you can realize una bono mondo na chora mbege to bisi una secretary tarenge campaign yane lakini nga feel ngabanda bonse na baito okay tiga icha igakore gazi nera nyore kenda konyere abantu baye oku abero murai abantu bali bonsi pepare within go seba go surround it abo bonsi na baba bemba gwakirete is good go share ebintu byonsi asabantu equal kwarigire none mitandao go chenjira bago kwana gocha nukagire tenga ugotoka guitamo gosijise gichito ntubwatu bosigi boke uno bwagere te twanyora kyoge umuchando unabona ogere tentwa twanyora kiru yukaniria raisi chinse mujinde abantu ba format chipatikare kwanyoronye mutu wa format epati ya maendeleo chap goitere epati ya ekagera MCS MPs bakabori chikura wetera sepati okay lakini ntubwate UPA anta gete go devia I think we need komenta chicha mataria yamo twari chinyinge tiga chibe chinyinge na inje na bonda gedo tenganya sawo onkonya ngo twara chinguru nayo twari ke ngo fomunde kiama kyane to bade PDP to twara UPA no siebi nege kyo yongo na kero king kyalengo na kero Gusii na kero mbiyo roje gosendi abo Gusii ntura mo go chanka onta gete go koboli unabone gere to kwana na UPA yukaneria raisaze campaign sicha ebiro keigoro UPA nkiarenge ko kwanika ikiarenge very dormant na endege jete go reflect towards the end iko neta gete to chae kwibanga mapema otherwise Gusii boni go bere omonge okay tiga to teba ni umane tiga twebange na into torengere tinginga kiemo ngotere ni toro monto acha ko be president ya Kenya te toka ngantu to kunya kugambirurio karioka ono nonya ninje unangisa iniga na cha gire to MC utire uchigoro nkwa iguba gonte binga 2032 mbori bochumbe no bo maene mbori nga 2032 no bochumbe ngobori igona bonta gete kunya gusabanga no na abana abande twari gusindana banganjire nkora yarama ya emyaka 10 2032 obatigere bagende basindane nje ngende guchura lakini noni gon ekiamantu abwate 40 people 2002 Gusii yange bwenzi bagakamo kaitwa chietu ndaite ko debi egente tangani ntwanja ini ntwanja ini twensi ntutweka to bwate bitana okay tori kororo mwana ominto soro bakonya kuumana bakurama ngagirete nga chi statement echiga igotinde gitiko gambo muntu egente getangani uno Gusii tiga toraita batochi chamo fast egere tu achiramo tumanye kurwo tumaki bono Gusii ogoreki ochiramo egere tu achiramo bona bato twara chinguru chogo demand okay lakini eto ngori agare UPA ori agare PDP already go twebagire ntwa banye okay nkwaro je moisondo mugaba naito nakina to kubolia umugabo no mukoro musike ongwae anganyite ko chimwe no mu women rep Janet ongero mukoro ekere banganyite umurari kuringana na euro che picture ki kingo kuburi na ki ni bwate effect yende yonse yaba mapema mono asoko nganya kwa bora kina bonta ete ko washwa ngate bwate effect yende yonse asomo Gusii nayo mwana ODM te bwate effect yende yonse asomo Gusii egente getangani boka bale go turwani kisiri igo already mba indicated ko mapema ngambali monaito okay
because imbatene neti opening akorigerie kiama gia ODM kura buye ontagete goteba ng'aso kung'anya kwa be ine decision yabo naende into nturgo chiko bwang'amba ng'anyete into we are in ODM to stay erinde torigerie direction tumanye ko bae ko make a decision gotwa ikirenga ki campaign Mheshimiwa Janet atebete ODM kiabire village party onkagerete nga unless mbona kero ye kiabere village party because kina ki kiama abero kuriera for the last 10 years no mo director ate senator naende yukaniria raisinga na ubagera no ODM honorables batachorwa bange because bari goturwa onyendiri bari kurwanire kiameke kanganto bwata abachumba bange kanganto bwata aba MC bange kurwa se party ya ODM so as much as ingana ubarenga baraibe party emba gendete bakalax mono okay abonta getego sabanga ekiameke onye toko genda kuri vibe ekiameke bachinguru goigatutware abantu barabako okay bia muno mwishimiwa tiganso mesemesira ya moyo mwalioka ilinde gende Ndizi TV MCA Vina Abuga abana basomire mpaka university level otebie honorable governor Simba arati atoe egetari egeti kiaraganga ekebe leveled well for sports hustlers basoe mogondo basimeke mete ne chinsiaga as they wait for chia mubuko arogo Chris kurwaraganga na bagoteba boyiko bia muno kigima ngana yayo mwali kamera iria kwane omwana inchi kurwaraganga aligereriga ali kigima kurugwa diao boyiko Gusii general tigante bengambia muno agentege tangani tigangiranirie abakichikura babugusero ngambia muno bia muno na ende bia muno asinge nchoko nganjira mugachora kobo mu MC ino endo kende gya kabere ono chinga kichia okoli kichikura njerete mwachorero murayino ontagete gori kwezi bali twali gete chikura na baro bons banganchire baiche toikaraze toigwana ne bono turiyenjere yo konya abantu baitu babugusero egento kende nyuma ntarakora bia mona asenge nchaba gambi be ward yani ntuwa bwato mochando which card ntuwa bwato mochando webintu bigurunga roto gambori o maana bwa Kristo kurutwa kitamu tukabwaterana ebintu ebi akeire nabonta getego sabanga tubwaterana na ino tintagiti go korega sino lakini we apos mwase munga netimba bwatese ninde tiari twakikishe ngekere binde ebirasira abana baito basire rero bakari kunyinya sore akibisire ekere byasira abana baende school na into a community yeito mambye nyare gukwaneka egento kende kyo mweryo bia mona asinge ncho kontera na ende tiganya sabaseni ngoteba ngagwetera ase ward ya Bogusero na itabire ngo bari represent inda se Kisii County no mo MC no for the next 5 years and then making sure twakorera magendera Bogusero asenjira ebwenerete finally yasaye na twanjiranga jorgo be vice chairman wechipara na mangana ya magacho ige ine njire ya moya mbegete ngabange mono na gavana nimbe ngumuri kwese na and then atokonye uno Bogusero ekyo mwali pi gaki onko basaba mongita merimoteyo lakini rende goetera ubwanjani nimbe ngori kwese gavana aragose na tokonya to emabagabira tato tokonya abantu baito ada isyo gotukobia Kenya saba sensa Biamono mheshimiwa biamono kimo mwanchumo ligereria asogo twachinga gichao twakwanira mange gaiga kwa igure baraibaito kuru Gusii kera bago chagaiga na bago kwana birengereri byabo na ali barigetie gotokorera biamono kigima tikana nitokore igali tuko rie Jumatano ekero so somoro bilionde Ekeumbu ase bali bankonya elio gore tomoro bilio ngakoro kwa nere petro nila mukere na boigo bali bande buna hizboni nyamete na boigo Joshua Uta na bande bali bonse to bwatrana elikwene kia numero bilio ogochiri gabo ase ore biamono kigima goikana disinga kichinde incheni gonkoro kwa John